Feme leyi swi na malembe na malembe yi thola vanhu vo tala eka tindhawu ta le kusuhi. Yi humelerisa mihandzu leyi pfaleriwaka eswikoteleni na swin'wana swakudya leswi ngopfungopfu swi xaviseriwaka ematikweni ya le handle. Tiger Brands va teke xiboho xa ku tshika bindzu ra mihandzu ya le swikoteleni hi lembe ra 2020 naswona va le ku tikeriweni ku kuma muxavi wa bindzu leri. Loko bindzu ro pfala, swi ta vula leswaku mitirho yi ta hela. Khamphani a yi karhi yi kanerisana na mihlangano ya vatirhi, van'wamapurasi, vatirhi na mfumo. The flexibility, open-mindedness and good faith shown by all parties in reaching this compact will allow for the rigorous exploration of any new proposals in respect of the deciduous fruit processing operations, while also securing the jobs of 250 permanent employees and 4,300 seasonal workers directly employed by us for a further season. Xiboho lexi yimisa ku ringana sweswi khombo ra ku mitirho yi nga ha lahleka naswona misi yi tlakula tshuri eka vatirhi lava nga ehansi ka ntshikelelo wa mixavo ya le henhla ya mafurha na swakudya. Agri-processing is very big here in the Western Cape. We have an agri-processing master plan, and saving that factory for us is very, very significant, specifically for the people of Aston and the neighboring areas. Minhlangano ya vatirhi va vula leswaku matshalatshala ya hinkwavo lava khumbekaka ya tswale mihandzu. We want to warn Tiger Brand. They must not think that they are part of the solution of or the agreement itself willingly. They are part of the agreement because they've been pushed into a corner in order for them to agree that we need to give the 12 months in order for workers to find a solution. Tiger Brands va vula leswaku va ta ya emahlweni va tirha hi matimba ku tiyisisa leswaku bindzu ra vona ra mihandzu ri ya emahlweni ri tirha ni le ka nguva leyi taka.